Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arifa, ehón Ar Vision hóboror surhí. Mari félai de burai goijjé de hínor riport militari adde hókumotor komicone no lor. Hókumote Rohingyar zagar uore 3000or gór bañdí Mokfara buaibar plan gorér Busidongot. Kacmiror Jammut asé de Rohingya refujir uore zafai foijjé siyasi parti. Mongdut shooting saikor bahana diyadde zailla dóri thiañ hár farar zimmadar ókkole. Bidecor hóboror surhí. ISIL ore utalai dibolla hóbor fuzari ókkol aiyér Cehwan mazarot. UN e Arab League ore bol der Filistini dec banaibolla. Naijeriyat kútkuci gorí ókkol mara giyé, moksodor hamla nakam ói. E hóbor gín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Mongdor Nafurat gelde 15 tarikot Duta Meda Umingsor matahátir tole komicon banaiyé de híbaye zera goríbolla zaibo hoiyé de woktot farar zimmadar zozoye hóti óiye de adde militariye burai goijjé de hítarare gór ekkanot dola gorí bade BGP re diyóre atkai raikké. Komiconor maincé hítarare no tuwa de híyanolla dola ónor surot no, lekin BGP r hálot no fore de héndilla dui tin zon manúic dola óiye. Hítara militari adde BGP ye goijjé de burai ar hóti ókkolor riport goijjér ar komiconor maincé Nafurar gáñthit hámla goijjé de hítarare sinóne fusár loiyé. Juabot no sine hoiyér ar tuáñrar honó riport no loiyúm buli hoi farattú neli giyói. Yar baade komicon híba Buracida farat giyé, zeçé militari ókkole burai goijjé de riport ókkol diyér ar no loiyóre adá góntar bútore farattú neli giyói. Gelde 14 tarikot militarir torfóttu difeçai de komicon Ludengot cek goittó giyér ar zeçé maiyafuaindóre burai goijjé de hín adde militari ókkole manúic mari félai de hín riport goijjér ar komiconor maincé héndilla riport hín no goríbolla dóñk diyé ar riport hín no lo. Lekin militari adde BGP ókkole lutmat goijjé de hínor riport loiyé buli farattú Ar Visionore hoiyé. Busidongor Tongor bútore Mok nuarer hoi Tonor zimmadar adde farar zimmadare Busidongor furar gátor uzu uzu Fensing Congor Sangir bilottu Rohingya ókkolor zaga kobza gorí 3000 Mogor gór buai Mok fara banaibolla plan gorir buli farattu hoiyé. Bormar Mok adde hókumotor zulum ottasarottu dáiyore foran basibolla Kacmiror Jammut zaiyóre sahara loiyé de Rohingya refuji ókkolor uore Jammu adde Kacmiror koumi siyasi parti zafai foijjé. Hindu siyasi parti híbaye yar ageyó Rohingya adde Bangladecor Musolman ókkolore elaka sári zaibolla lidar ókkolor foto di di benar ókkol thaikké de asé. Ehón Rohingyar Musolman ókkolore elakattú sáçaibolla siyasi parti híbaye elakar manúic ókkolore solluk gorér buli hóbori habos ókkolot lekér. Lekin Rohingya refuji ókkole ek Allah baade ehón yonor sahara loi táikke de híyan zana giyé. Mongdor doine Citafot 900 górottu shooting site gorédde ottót farar zimmadar adde 100 góror mazé miliyóre fottí górottu 2000 thiyar dóre tuillé ar Februarir 11 tarikot foto dibar cót 2000 thiyar dóre tuillé buli farailla ókkole hoiyé. Mongdor Andangot farar zimmadar adde 100 góror mazé gelde 15 tarikor házinna 4 baze zailla 23 zonoré ek zagat loi zai dhoilla bodhoilla dók lagai baade ekzonottu 7000 thiyar dóre sulai loiyé de híyan zailla ekzone hoiyé. Bidecor hóbor. Gelde bicibbare Pakistanor doin elakar Sindh stetor Cehwan townot Lal Cehbaz Kalendar mazarot hobor fuzar soledde woktot kútkuci bum hamlar zoriya homot 88 zon manúic mara giyé ar cót cót manúic gail óiye. Yar baade yó mazar híyanot 150 zon manúic aiyóre loi soi mazar híyan saf gorér, zeçé honíkkiyaré no dhoraiyóre arekbar mojlis kaim goríbo buli hoór. Ziyanor zoriya bum hamla goróiya ókkolore utalai der fán ór. Israel adde Filistin hoi dui dec banabar hólottu Donald Trumpe suk hári táki baade UN adde Arab League e Filistine dec bananor uore bol di jomuri boyannama nelaiyé. Israeli Prime Minister US ot sofor gorí baade duni mataye dui dec bananor faisalare inkar goijjé. Ziyánor notijat UN Arab League or boyannama neli aiccé. Naijeriyar Maidugurit háñtzon kútkucí hámla goróiya ókkole nizoré nize bum fúrai uçái diyé. Zere sózon maiyafuain. Ar hítarar moksód banai raikkíl de hámla uá nakam óiye buli hoiyé. Ar honó am maincór hóti nóiyo. Hókumoti dipartment ókkole Boko Haramor uzu hámlar zimmadarir icára gorér. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.